Seja bem-vindo a programa Clave Crioulo, o prometido é devido. Dja nu sta li más un bês pa djuntu dja bu sabe-l pa nu ben obi múzika kabuverdiana. Komu senpri nu ten boa múzika, novidadi muzikal, má tanbê nu ten un konvidadu i oji artista ileitu é arkitetu i múziku Nhonho Ofer. El ki dja tene más un trabadju diskugráfiku intituladu Santa Maria. I es tema li é di autoria di múziku Mário Lúcio. I nu sta ba pa múzika pa novidadi muzikal dja nu tene un novu vídeo di Grace Évora i Dynamo. Es livru li ta faze un omenajen a tudu kriola, a tudu kabuverdianus. Especial pa nos criola linda. N ta gosta kel sotaki di kel se manera de fala Ka ten komu ingana. El é criola, el é linda tudo dia, rainha de beleza africana. Beleza africana. Ka ten komu ingana. No. Na se boka el ka meste po baton, po baton, nenhum baton. Ele que tá mandando na nha coração, coração, dona de nha coração. Lenha batuque nha coladeira, el é nha amor na nha funana. Nha funana. El concreta mãe de nha bebê, mãe de nha bebê. Estilosa é bonitinha, vaidosa e que sabe cuidar. Cabo-verdiana. Se ela é solteira, tá vive de maneira que ele tá gostar. Cabo-verdiana. E calorosa, amor na se casa que tá faltar. Cabo-verdiana. Mulher de minha terra, mulher de minha vida. No. Oh, eh, oh, oh, eh, oh, oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Oh, eh, oh, oh, eh, oh, oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Oh, eh, oh. Yeah. Tá gosta. Se piel escura e curvas de cintura, estás controlar. Yeah. Cá tem como enganar. Ele é crioula. A mulher sem mania que tá luta todo dia, rainha africana. Cá tem como enganar. E cada importância tá penacho, penacho. Ele tá mandando nha coração, coração. Na nha coração, lenha pontinha, sucrinha, lenha cheirinha, cachupa. Ei, ei, ele que manda minha code. Ele é estilosa, bonitinha, vaidosa que sabe cuidar. Se ele é solteiro, ele tá vivendo de maneira que ele tá a gostar. É calorosa, amor, nasce casa que tá falta. A mulher minha terra, a mulher minha vida. Yeah. Minha baby, yeah. Minha fofinha, Minha fofinha. Ei, oh. minha sabinha. Minha Yeah, yeah. Crioula, crioula, nunca poder. Nunca poder. Crioula, crioula, nunca poder. Crioula, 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 nunca poder. Viver sem bo. Nunca poder, nunca poder viver sem bo. Ela é estilosa, bonitinha, vaidosa que sabe cuidar. Se ele é solteiro, ele tá vivendo de maneira que ele tá a gostar. É calorosa, amor, nasce casa que tá falta. Rainha de nós terra, princesa de nós ilhas, orgulho de nós nação. Crioula, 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 nós crioula. prometido é devido, Nhonho Ofer, arquiteto e músico dja sta na palco de Clave Kriol. Ben, nu ben assiste es conversa li ku Nhonho Ofer. Nhonho, seja ben-vindo a programa Clave Kriol. Tudo dreto ku bo? Obrigado pa convite. Obrigado pa convite. Es música? Es música sta bai dreto. Sta di boa Sta saúde? ta spera pa sai na fin di mes li kel próximo CD. Kel CD ki dja devia sta, ki sta ta ben sta na merkadu. Kel-li é pa faze un pré-lansamento, pa faze un antevizão do álbum, né? Antevizão Nu pa ba ta saber kaminha un do bokadinhu, né? kuzé ki el ta ben leba o mesmu nomi ki kel-li. Álbum ta ben leba o mesmu nomi, pois Santa Maria, dedikadu a nha fidja, mas dja é un álbum konpletu ki mesmu na álbum tanbe ten omenajen a nha mai, a nha irmon, nha dos irmon, nha sogra, etc. Bu gosta di É un álbum omenagens, di né? omenajen. N gosta, N ta atxa ma pesoas Merese, né? merese ser omenajiadu. Ami é pur natureza si ki N fetu. N ta atxa ma pesoas merese ser omenajiadu. Infelizmenti kel li omenajen dipos di es sta falesidu. Ke ka, no kazu, e ka, N ka sta ba omenajiá nha mai o nha irmon enkuantu es sta vivu. Ma N ta atxa ma un jestu ma pesoas debe ser omenajiadu. Nes kazu, omenajen era pa nha fidja, disku propriamenti di nha, di nha fidja Frederica Santa Maria. A mais nova, né? A mais nova, a Corete. A Corete. Djo tinha homenageado tambe Dja N tinha a filha mais homenageado velha, né? Nhara Santiago há 10 anu. Há 10 anu e infelizmente só agora, bom, N kria, N kria pa serba 6 anos depois, mas por várias razões ki ka interesa traze li, N konsigi só 10 anos depois. E Santa Maria tanbe ten muitu a ver ku praia, né? Ten a ver ku praia. Purtantu, kel otu é Nhara Santiagu, ki é un omenajen komu N gosta txeu di nomi Santiagu i da ilha di Santiagu, nha ilha. I un omenajen, bon, Santiagu é un nomi ki N gosta di el senpri. Seja Carlota Santiagu, seja Leonela Santiagu, kualker koiza Santiagu, senpri N gosta del e tinha ki sta na kel nomi. Purtantu, foi Nhara. Santiago. Nhara moda bu sabi, moda txeu pessoas ka sabi, Nhara signifika senhora. Li na Santiago ten ki pasa ta sabedu si pa ken ki ka sabi a partir di gosi, ma Nhara é senhora. Sima la fora ta fladu Nhara sta e Nhor sta. É un nomi ki ben di senhora, purtantu Nhara Santiago na fundu é Senhora Santiago. Senhora Santiago. Santa Maria. É, purtantu, es bu dos diskus li e ten dos tema ki ten komu autores Mário Lúcio. Na primeru tanbe el ki skreve. Nes sugundu tanbe Santa Maria el ki skreve. Se kalhar é pa Mário Lúcio toma un bokadinhu di kuidadu pa e ka ben skrebe un terseru, ne? Ô nau? É verdadi. El própi dja fla-m pa N ka pari otu bes pa un omi ka pode faze un terseru disku. Apezar di kes dos múzika ninhun di es ka foi inkumendadu. Ô foi nos amizadi. Sentimentu, el é nhara pa el era sima un fidju kanta Nancy, moda moda fidja di sel Silvia ki é mais ou menos di idadi di nhara, amiga di nhara tanbe, pa mi é moda un fidju. E xinti kel kuza, e xinti un imuson ton forti ki na dia ki N ki N aviza-l pur akazu ma el ta mora fora praia, el ta mora la fora, moda nu ta fla, pur el la txada matu, Na dia ki N kumunika-l ma ten seti kel otu dia, el parse-m la oitu óra palmanhan, ku disku, ku gravador, ku létra, ku tudu konpunenti ki ta fai parti. El leba-m, el e konko na pórta, el na detadu, el fla-m, Onti kantu N sobi ma bu ten seti di bu fidju ki ia nanse, imoson éra ton fórti ki N xinta ben un inspirason ki N faze-u. La parse múzika. Má nho, fla un kuza li, purke ku leva 7 anus pa bu konsebe, pa bu konstrui Santa Maria? É, 7 é tempu ki leba. Mi normalmenti ta fladu ma un disku e bu ka ta fazel tudu anu bu faze un disku, ma ten ki dexa kel otu ferve o mo ki ta fladu ten se kaminhada normalmenti dipos ki bu faze kel otu CD. I pur akazu moda N fla-u bokadinhu mi N kria na sextu anu fazel. Ma pur razons komu mi N kre gravá di novu ku Kim Alves, as, purtantu a 4 anus ki N sta tras di Kim Alves. Pur razons várias, inkluindu kel mudansa di ser pa Merka, nu konplika un bokadinhu grava. Bon, letras N tinha, mi tinha un monti di algen ta da múzikas a muitu tenpu. Aliás, N ten exsesu di algen ta da múzikas pa N kanta, mas ki N ka konsigi. Aliás, Por bu várias tene razões. múzikas ki é ka só di Mário Lúcio tanbê, né? Não, tene, tene múzikas di, Tantu Pedro. di várius autores. Quer dizer, ten Mário Lúcio, ten Arménio Vieira, kantadu pa muzikadu pa Pedro Rodrigues, N ten Jorge Tavares, N ten Ney Fernandes ku 2 belus múzika, Jorge tanbe da-m 3 belus múzika, e N ten Zé Ofer, nha irmon ki pela primera vez e ten un puema ki foi muzikadu pa Jorge Tavares, E N ten konpozison Silvio di Brito, Nhonho ka Rui ten? Cruz, Coré di Dona e etc. E di bo etc. ka ten? Konpozison di bo Não, ka mi ten? ka ten, nen ka konpozitor propi. Nen ka foi na primeru, nen na sugundu i nen ka ta faze kiston di ser. Mi dja ser arkitetu i txiga. Nhonho, é un disku esensialmenti tradisional, di stilus Tradisional, tradisionais, né? múzika tradisional, a similhansa di kel primeru. El ten un la ki é meiu sanbadu, mas en prinsipiu mi múzika N ta axu ki N ta kontinua senpri, N ta, mesmu si ben ten un terseru disku ô kuartu, N ta kontinua na linha tradisional. Pidi un múzika la di bu preferênsia. Un vídeo di bo. Epa, é vídeo ki N pode pidi, si ka for Santa Maria. Pamodi si ka for Santa Maria? Santa Maria, né? N ta txoma Santa Maria. N ta prifiri Santa Maria ki é nha más novu Santa klipi Maria. ki sta agora. Kel ki N pidi nha Santa Maria Ka mania aleli Ma el propi Santa Maria Ka erezia é kel-li Kel ki N pidi nha Santa Maria Ka mania aleli Ma el propi Santa Maria Ka erezia aleli Oi, nha Santa Katrina, oi Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Oh, nha Santa Katrina, oh Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Kel ki N pidi nha Santa Maria Nha alegria é da-m li Ma propi el é nha lus di dia Ave Maria, odja li Oi, nha Santa Katrina, oh Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Oi, nha Santa Katrina, oi Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Kel ki N pidi nha Santa Maria Ka mania aleli Ma el propi Santa Maria Ka erezia. alegria e dan li Ma propi el é nha luz di dia Ave Maria odja li Oi nha Santa Katrina oi Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Oi nha Santa Katrina oi Si nha divoson é ka grandi Si nha fé é ka tudu Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Nha kodé tistimunha di nha fé ku nha amor Nha kodé tistimunha di nha fé. Nhonho Ofer, múzika e bu sta na múzika por gostu ou nau? Sim, claro, por gosto e por, mas como hobby tambe. Homi esencialmente mi ta funciona como arquiteto na dia a dia, aliás kela ke nha sustento, ke nha cachupa. E arquitetura é kuza ki mas gosta na mundo, ma música N gosta. N ta atxa ma tudo arquiteto de facto gosta di música. Tudo cabo-verdiano gosta di música em geral, ma N ta atxa ma arquitetos particularmente como arte, pa un arquitetura e música e escultura e outro, pintura, tudo é un é arte. N ta atxa ma ken ki sta na arte normalmente gosta di di kes otus forma di arte. E mi N gosta di música, N ta atxa ma ta cumplimenta-m. E nunca N ka ta xintia realizadu si N ka tinha gravadu un CD, si N ka tinha dexadu un rejistu di nha voz na CD. Mi é ka konpuzitor, nen N ka ta faze kiston di ser. Purtantu, N ta N ta gosta di N ta faze-l go ku ku tudu ki akilu ki N ta faze, N ta leba-l a sériu, N ta N ta invisti nel profundamenti. Modi invisti nes CD li, Santa Maria, né? infilismenti é ka foi nomiadu É un na. disku di kualidadi. Di kualidadi. Acho ke di kualidadi, e ten pasadu na tudu rádiu, tantu aki li komu na na Purtugal. Dja N da un intrivista na Purtugal, iventualmenti N ta ba da mas otu, ma gosi N ka tevi tenpu di bai la. Ta atxa ma un disku ki pudia kaminhaba, e ten tidu boa, muitu boa aseitason na merkadu nasional. N ta gostaba pa e serba nomiadu, infilismenti e ka foi. Bu ta speraba nomiason, algun nomiason na CNMA? Naturalmenti, tudu algen kre ta speraba. Tudu algen kre ta speraba. Ma e ka foi nomiadu, e la juri, la sabe, sabe purki nau, pamodi ki e ka foi nomiadu. Ma di kualker manera, juri, juri é inapelável, kel ki es fla é kel ki ta fika. Purtantu, ma si kalhar nen es ka obi múzika, mi N ta kridita ma nen es ka obi nha CD. Nton bu kre fla ma múzika é un kunplimentu di bu vida, né? Nau, é kunplimentu di nha vida, naturalmenti. Undi ki sta múzika. Ma arkitetura ku múzika sta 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 ligadu, né? Konpletamenti Ten a ver ligadu. ku arti, múzika ten a ver ku Konpletamenti arti, né? ligadu. Até porque até mi até ten un grandi artigu ki un angolana skrebe sobri ke intrivista-m diretamenti di Angola pa li, en ke metenu la arkitetura i múzika. Un artigu muitu interesanti ke múzika i arkitetura. Ma kila ka debe ser primeru, nen será últimu últimu artigu sobri ligason di arkitetura a múzika. Múzika. Arkitetura é un é múzika ku ta faze n'otu forma di aprizenta, sima N ta atxa ma múzika e arkitetura aprizentadu nun otu forma. Boa múzika, falandu, komu ten boa múzika, ten má múzika, sima ten boa arkitetura, ten má arkitetura. N ta atxa ma un boa arkitetura é un bon múzika raprizentadu di kel manera ou. Inversu é verdaderu tanbê. Debe Nhonhô, apoiadu. kuriosidadi bo ki nha skeseba del ki nu sta ba pa el. Bu nomi konpletu, Nhonhô? É Frederico Hoffer Almada. Alkunha? Nhonhô Hoffer. Nhonhô, entri amor i paixon, na ki ladu bu sta? Amor i paixon, tudu dos, kada un ten si lugar, N ta atxa. Tudu dos é nesesáriu? Tudu dos é nesesáriu. Bu é kazadu, solteru, divorsiadu? Mi é separadu. Bu ten fidju? Nos fidju mora Saber, Nhara Santiago e Frederica Santa Maria. Namoradu atual? N ta prifiri ka fla. Bu paixão di adolescência? Bu ta lenbra del? N ta prifiri ka, pur razões di, pur razões óbvias, N ta prifiri ka denunsia si nomi li sin. Nhonho, kuzê ku gosta más di faze? N gosta di kanta, N gosta di faze arkitetura, N gosta di sta ku amigus, N gosta di di oferese amigus, N gosta di ser jenerozu, N gosta di partilha, N gosta di di sta na mundu, ma pur isu ki N gosta di Kabu Verdi, bo sta na meiu di multidon, na meiu di amigus, Oji bu undi ta nu sta xinti li? amigus tudu dia. I kuzê ku ka gosta? Vai em Kuzê ki N ka sekuénsia. gosta é ipokrizia, Inimizadi. Na bu vida bu ta arrepende di algun kuza? Não, acho que claramente não. Acho que não. U medu? Medu di ka faze tudu kel ki N kre antis di morre. U mania? U mania é é sta prezenti na na tudu atividadi kultural i na tudu tudu kel ki N debe sabe. Kuzê ki marka-u más na bu vida? Si kalhar nha primeru fidju. Un sonhu, un grandi, grandi sonhu di bo? Un sonhu é é sisti Kabu Verdi nun otu fazi di dizenvolvimentu. Nhonhô, nu ten ki tirmina nos konversa, ten ki fika pra li. Nu pode fikaba óras i óras ta konversa sobri múzika, konversa be sobri perkursu muzikal, mas prontu. Ta fika pa un otra oportunidadi. Más un vez, mutu obrigadu pa prezensa li na prugrama Clave Kriolu. N ta dizejau tudu susésu y felisidadis na bu karreira muzikal, ma tanbe na bu vida pesoal. Obrigadu, nu ta agradese es konviti, N ta atxa ma foi interesanti. É senpri bon apoia, N ta faze un apelu li a tudu autoridadis y enprezas nasionais, di faktu, y ken ki pode pa apoia múzika, pa múzika di kes midjór. Ki nu ten na Cabo Verde. Com serteza. É di kes midjor ki nu ten. Nu ta spera ma bo sta di kel otu ladu ta faze-nu konpanhia. Afinal di kontas, bo é razon di nos prezensa na tilivizon di Cabo Verde. Kel múzika ki ta ben a sigir é un novidadi muzikal i e ta djunta duas vozes, dois talentus kabuverdianus. N sa ta fala di Nissa Barbosa i Fatou Djakité. Es djunta nu mesmu palku i es kanta Cinderela. Es múzika li ta retrata, purtantu, perfil di txeu jovens kabuverdianus. Mensajen interesanti. Más un kontu di fada nes tera di nunka Vive un pezadelu enkuantu sonhu sa djunta Infansia foi difisil, pai mori, se mãe imigra Se avô luta tudu dia pa djobe un saída Três irmon i dôs irmã, Cindy ten sô 15 anu E kria ser prinseza, ma e ka atxa nun sapatu Fartu dividi kuartu, un padás di kolxon la kantu Amor di adolescenti dexa-l kurason kebradu Nunka e konxe príncipe, sô un simplis sapu Más un gravidez indezejadu pa namoradu Dipôs di 9 mês, se príncipe ka rezistadu Nu sta fla ma é sina, ma sina sta kustumadu Se vida é ta disgadja, sabendu tudu ki é pasa Ku forsa i korajen pa se kabesa É faze un promesa, bai di infernu pa da putu un paraízu na téra. Ande ku rostu labantadu Bu ta julga ma nha peli ki ta vive nha stória Vergonha é furta ku mata Ti oji N txiga bu porta Deus sabe kuzê sta li dentu I N ka rapende di nada. Novu kapitu des livru, ma stória sta ripitidu Senpri ku speransa ta sopra no biru Sin di larga skola, djobi trabadju prekariu Se fi foi na trabadju ku enprezariu Tudu madrugada es ta riba saltu 5 ora ultimu klienti konta fitxadu Vizinhus ta kumenta salariu sta altu Ma Cindy sta fokadu poi kumida na pratu Gosi e paga renda i dje volta pa skola Se fidju é nspirason p'e manti lonji droga Manti objetivu un dia pega se diploma Oji l'é un rainha ki skrebe se propi stória Ser livri ka depende di ningen Kuantu más mesteba ka parse ningen Manti na se kaminhu sime mundu ta julga Antis nu ponta dedu primeru nu djuda. Ande ku rostu labantadu Bu ta julga ma nha peli ki ta vive nha stória. ka sta vive nha stória Kada un ta faze pa se glória. Anda ku rostu labantadu Bu ta julga ma nha peli ki ta vive nha stória Oh, vergonha é furta ku mata Ti oji N txiga bu porta Deus sabe kuzê sta li dentu I N ka rapende di nada. E nu ta kontinua ku nos prugrama Clavo Kriol. Dói Demais é mais resenti vídeo de artista kabu-verdianu Djodje. Komu senpri, es artista li ka sta diziludi ses fã. Kel-li é mais un izénplu de susésu. Nu ben fika ku Djodje ku múzika Dói Demais. Saí do trabalho cansado Mas não queria chegar em casa com as mãos a abanar Mesmo que chegue atrasado Eu vou comprar um presente bonito para te levar E quando chego em casa Doido pra te ver A minha ansiedade aumenta Subo as escadas a correr Assim que fecho a porta Grito amor, já estou aqui Mas tu não respondes Tu não respondes Dói demais Ai como dói Quando alguém é traído E o coração é partido Dói demais Ai como dói Já são quase duas da manhã E ainda não chegaste Eu liguei mais de mil vezes Mas nenhuma retornaste Isso já não é normal Com certeza algo se passa Antes tu até escondias Mas agora nem disfarça Nenhuma relação se segura só de um lado Eu não sou perfeito, mas também não sou culpado Eu queria acreditar que não saíste da linha Mas baby, algo me diz que tu não estás sozinha Dói demais oh, Ai como dói oh, oh. Quando alguém é traído e o coração é partido Dói demais, ai como dói Dói, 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 dói demais Dói demais, yeah Ai como dói Quando alguém é traído e o coração é partido Dói demais, ai como dói Dói demais Dói demais Oh, yeah. Dói demais, ai como dói E como sempre, nu ten un tenpinhu ki nu ta dedika a nos telespectadores, porque nu ta atxa ma es ten un papel fundamental pa sobrevivênsia di prugrama Clave Kriol. E da ilha da Boa Vista, skrevenu nos telespetadora Lara Lopes. Lara ki fla ma e ta gosta di prugrama Clave Kriol, ma tanbe e ta gosta di kantora Jocelyn. Pur isu e pidi-nu múzika Beijão. Mutu obrigada Lara Lopes pa bu mensajen. Isto é a carga, baby. Jocelyn. Sabe ma é bo ki N ta ama Dja tudu ki N sa xinti asin Txeu kuzas ki N kre fla-u Ma palavras sa ta falta-m N sonha akordada Tene-u na pensamentu Ku xintidu na bo Óras ki N ta korda Ten deta Ka bu xinti medu di apaixona N ta promete N ka ta magua-u Pode konfia i entrega N ten serteza ma ta gosta Di tudu kuzas ki mi ten guardadu Ki pa N ben da-u N ten sonhadu ku dia ki N ta pode ben mostra-u Kel vontadi ki N tene di pega-u Perta-u na mi i pode beja-u E ka di oji ki mi sa djobe-u Dja tudu ki mi N sa meste-u Bu ten kel xarmi, bu ten kel style Bu ten tudu ki ta surprende-m Bu ka meste fala txeu So bu olha dja konvense-m Bu sabe ma bu kre tanbe Ben i ka nu perde más tempu Ka bu xinti medu di apaixona N ta promete N ka ta magua-u Pode konfia i entrega N ten serteza ma ta gosta, yeah Di tudu kuzas ki mi ten guardadu ki pa N ben da-u N ten sonhadu ku dia ki N ta pode ben mostra-u Kel vontadi ki N tene di pega-u Perta-u na mi i pode beja-u. N kre mostra-u, dexa-m prova-u N kre ama-u, N kre beja-u N ten serteza ma bu ta gosta Tudu kuzas ki mi ten guardadu ki pa N ben da-u N ten sonhadu ku dia ki N ta pode ben mostra-u Kel vontadi ki N tene di pega-u Perta-u na mi i pode beja-u Beja-u, oh, oh, beja-u, oh, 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 oh. I nu ta kontinua ku spasu ki é didikadu a nos telespetadores i des vez é frazi da semana. I frazi da semana ben diretamenti di sidadi da Sumada, konselhu di Santa Catarina, di parti di Edilson Martins. Edilson ki manda-nu un mensajen interesanti ki ta fla siginti, N kre ki nhos kontinua ku kel foku la. N ta kurti es prugrama. Forsa la pa nhos. Tudu di bon pa prugrama Clave Kriol. Muitu obrigada Edilson Martins di Assomada i kontinua ta sigi prugrama Clave Kriol. I nos ta ben termina nos prugrama Clave Kriol ku mensajen interesanti di grupu muzikal Rapaz Sem Juiz. Dja es tene un novu muzika, un novu video, Nen Nen. Es muzika li ta fla txeu kuza i ta traze-nu un mensajen interesanti ki ta pasa na dia-a-dia di un joven kabuverdianu. E ka kre trabadja i e ka kre studa. Nen trabadja, nen studa. Nu ben fika ku es video li interesanti di Rapaz Sem Juiz. Sem juiz. Yeah, ok. Muita studa, outra trabadja flan. Nem mani studa, nem trabadju tera. Uns ka kre studa, nem trabadja jovens. Nton, gerason pa gerason. Uh, yep, é kel trabadju un del. Es tudu prometel un del Chapéu di finalista nunka N tive like that Mala na nha kuartu senpri xeiu snapback Un dia N fla-l so un dia Troka kel snapback pa chapéu di finalista E fla-m Skola N kria bai ma propina karísimu Óki N paga e nha bariga korpu treme-m Mocismu i bo? Para ku es noia PNC Bu sabe-l mutu ben ka ten trabadju nes país Alen disu mi é rapper N ta konsigi mos é juiz Bu sa monti xibu 3 fala riba mi Dispaxa Pergunta sobri nha disgrasa Tipo kuzê ki N sa faze na prasa I mo ki N kunpra nha kalsa I kel grana pa gazu nen atxa Mi N ka kre ser skravu na CV Pa N trabadja mo na Merka Resebe mo na Santumé Na mi tough tough Rebela Mi tough tough Rebela. Bu ta studa ou ta trabadja fla-m Nen mani studa nen trabadju tera Uns ka kre studa nen trabadja jovens Enton nu jerason pa jerason El é kel minina más bunita di zona Surizu kolgati apaixonadu pa moda Korpu dizenhadu ki ta pô-u panha onda Ma kre nota na kartera ka kel nota di skola Trabadju ka ben, hum, kel ki N kre ka ten Fla desa meste di algen i kantu N txiga nu era sen Nton N prifiri sta na kaza i banka ku nhas amigas Mi é mutu fina pa N bende rostu na Xina Pasa dia na salon i noti dentu diskoteka Manxeda so pa loron i konprimidu para seka E deta ku amiga, amiga deta ku el tanbe Txiga kaza meiu dia, toma banhu, spaja pé Mo ka ta kansa des vida, nen skola nen trabadju ka kre muda rutina É ki ku bogu atrevidu, ate ki N kria studa Ma nha pai ten munti fidju, la na kaza nos é 11 Nos é mos saláriu mínimu Vida tough, tough Vida tough, tough. Ka ten tera dezenvolvidu sen menti dezenvolvidu Ka so governu, ka so nos, nos tudu sta involvidu Nada pa nos sen nos, es frazi faze sentidu Nu poi tera en primeru, sta bon di briga partidu Nu sta li ta klasifika guvernu, kal ki é mas pior Guvernu sta li ta fla-nu pa nu ser enprendidor Nu sta li na es vai-ven entri povon i u sinhor Nos nu nansi na ka ten fla se si ki bu kre more Pior governo sta li ta fla Dja nu termina nos prugrama Klav Kriol di oji en plena praia de Quebra Canela na sidadi da Praia. Foi un prazer sta djuntu ku bo, nu ta volta pra semana. Te la, fika dretu, fika ku Deus i obi senpri, senpri múzika kabuverdiana. Bu sa ta dizorienta nha boi Patrick ku es onda li ku es modja ki sa modja tudu. Foi a razão de nos presença li na televisão de Cla de televisão de Cabo Crioulo. Bito sai di lá mo. Kalata, já sta bom. Os patas. Sabi mo.